Hnub no tuaj saib twm, hnub no nrog kuv yij tuaj saib twm. Twm los tsis tau tas thiab yom. Kuj coob kawg thiab os. Tau ntev xyoo no los kuv ib tug maum yuav tus los los nram no. Tus no tus maum es twb tuag ib tug mam li muaj tus no thiab, tus no twb yug ib pom me nyuam thiab. Tab sis tus no yug tau los kuj tuag thiab, tshuav ib plab no seb nws yug los seb yog tus maum los tus phawj xwb yom. Tus niag phawj yog niag koj yom? Nti. Tus los los sab nram no yom. Tus no kuv tus phawj. Tus phawj no hlob tus nram no. Hlob tus nram no. Tus no tus thib ob yom. Tab sis mas twb yug ib tug tuag lawm mam li yug tus phawj no thiab. Tshuav tus maum laus thiab tus me nyuam, ib tug me nyuam qhov twg. Tus maum laus tus me nyuam ob tug no thiab. Tus me nyuam yog tus sab tod yom. Tus maum laus yog tus no. Yog txhob tuag peb tug mas kuj coob thiab. Tshuav ib niam tub no thiab, ib tug phawj thiab tus maum xyuas thiab yom. Xyoo no tus maum laus no plab no tej zaum yuav yug yom. Tus me nyuam xyuas tsaib no tus no. Yog txhob tuag ob tug peb tug no coob thiab mas, tab sis mas tuag peb tug kiag. No tuaj nrog yij saib twm twm. Tshuav ib niam tub maum tsis tau los thiab, tseem mus nrhiav thiab. Coj yog aub tuaj caum npua teb thiab hnub no. Tej no nrad thuv thiab xwb tej no. Yij, koj pais xauj tom nrad yej. Kuv yij tseem mus nrhiav ib tug maum, ib niam tub thiab. Tsis pom los ces mus xauj seb nyob rau qhov twg lawm yom. Hav zoov loj nruab xiab xwb ces tsis paub tias nyob qhov twg thiab. Coj aub mus thiab ces ib pliag yog aub tso npua teb ces los thaum no yog tseem khiav los no thiab ces kuv xuas qws rau xwb ntag na. Npua teb tseem los thaum no ces kuv xuas qws xuas pob zeb rau xwb yom. Npua teb yuav xuas kuv hniav xa li. Thaum ntej kuv kuj tsis muaj tsiaj thiab yom, tab sis kuj mus ua zog ces yuav tau ib tug maum no. Yuav tau ib tug maum ces kuj tau yug tau cov maum ntxiv thiab ces cov maum kuj yug tau cov me nyuam ntxiv thiab ces kuj coob thiab xwb yom, kuj coob tus thiab xwb, kuj tsis yog tias muaj nyiaj yuav coob coob tus thiab tiag. Cov no kuj yog kuv yij thiab kuv yij txiv li cov thiab xwb. Kuv ces muaj plaub tsib tug thiab xwb tab sis mas yog txhob tuag peb tug no nyaj coob thiab, sis tuag peb tug thiab yom. Tuag ob tug maum thiab ib tug phawj thiab ces tsuas tsawg zog thiab, tsuas muaj tsib tug xwb. Teb chaws no los kuj yog nram zeb nram thuv thiab xwb na. Tsiaj kuj noj tej nyuag nyom tej nyuag no xwb. Hav thuv xwb tej no. Ntev ntev mas tuaj saib nyuj saib twm ib zaug xwb yus na. Kuv yeej tsis tshua khoom tuaj thiab ces pheej mus hauj lwm xwb ces tsis khoom tuaj thiab, kuv yij nkawd tuaj ntau thiab xwb, kuv twb tsis tshua cwj twm thiab. Kuv yij nkawd qhia kuv tias koj tus tus no tus no xwb, kuv twb tsis paub zoo thiab yom. Vim rau qhov tias tsiaj no ces tos yus tsis tshua pem hnub tsiaj los yus tsiaj mas tsiaj noj zaub xwb ne yom, tsiaj tshaib plab ces tsiaj noj ntawm ko taw xwb los yeej tau. Ho yus ces tshaib plab ces noj mov noj nqaij noj zaub thiab no ces yus ib nyuag khwv zog rau yus lawm ces yus tsis tshua khoom tuaj saib nws, ces thiaj tsis tshua cwj nws thiab no xav yom. Yog los pom chaw nyob saum roob no ces ua cas los nyaj tsis muaj kab mob tuag aws ces ntshe nyaj tsis ua cas thiab. Yus ces nyob nram zos yus tseem muaj kab mob tuag aws heev tshaj tej tsiaj no thiab yom tam sim no. Nram zos ces tseem muaj, yus zej yus zos ces lub teb lub chaw muaj kab mob tuag aws heev ces yus tseem txhawj yus dawj txhawj tej tsiaj no thiab. Vim rau qhov tej tsiaj no nyob pem roob no, nyob pem hav zoov no ces tsis muaj kab mob tuag ces lawv kuj nyob tau uas tsis mob mob thiab yom. Tam sim no ces yus tseem txhawj yus zog na tam sim no na. Tej no ces yog nram thuv nkaus xwb na tej no. Thuv kuj loj kawg thiab. Thaij li no rau peb sawv daws tau saib xwb yom. Lwm hnub kuv rov qab tau tuaj dua no los mas ho thaij dua thiab. Tos ob tug maum no xya me nyuam ces rov qab tuaj saib lwm thiab. Tsis mas rov qab tuaj saib thaij rau peb saib dua yom. Yus lub neej txom txom nyem ces yeej ua dag ua zog yuav tej tsiaj no los, ces mam li vam ib tug nrog ib tug xwb yeej thiaj li ib nyuag qeeb zog. Ub, ob tug tom tsis yij tsa npua teb tom hav zoov no los ntag ho. Kuv laib xuas qws rau ntag. Yog laib xuas qws rau npua teb, npua teb ntag.